Үтүө күнүнэн! Күндүтүк саныыр педколлективпын, үөрэнээччилэрбин, нэһилиэгим олохтоохторун бу үөрүүлээх күҥҥүтүнэн оскуолабыт 130 сааһын туоларынан итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибин. Мин Григорьева Сидорова Мария Петровна, Дьокуускайдааҕы государственнай университет биолого-географическай факультетын бүтэрэммин, педагогическай үлэбин бу Бүтэйдээх оскуолатыттан саҕалаабытым. Оччолорго Бүтэйдээх оскуолата бу соҕотох физмат кылаастаах, дириҥ ис историялаах, олус диэн үчүгэй педколлективтаах оскуолаҕа бииргэ үлэлээбиппиттэн астынабын, үөрэбин уонна дьоллооҕунан ааҕынабын, күндүтүк саныыбын. Оччолорго оскуола дириэктэринэн Михаил Егорович Капитонов, учебнай завуһунан Михаил Васильевич Шергин, воспитательнай завуһунан Алексей Николаевич Игнатьев үлэлииллэрэ. Бу саамай улахан үөрүү диэн бу аҕа саастаах коллективка үлэлээбиппиттэн кинилэр биһиэхэ бэдэр дьоҥҥо сүрдээх диэн көмөлөрө улахана, наставниктар, Үрдээн наставнигынан ахтыам этэ, олус бииргэ үлэлээн, коллектив олус үчүгэй үөрэ-көтө, бары көмөлөһөр, санаалаах үтүө дьоннор. Ааттаталыам этэ, кинилэр кэккэлэригэр бу Маргарита Дмитриевна Неустроева, Софья Дмитриевна Андросова, Александра Алексеевна Маркова, Мария Гаврильевна Иванова, Николай Саввич Апросимов уонна да атыттар. Бу үлэлии тиийбиппэр соһуйбутум диэн баар, тиийээппит кытта сразу классоводство биэрдилэр. Онтугум буоллаҕына онус кылаас. Аһа. Ону бэйэбиттэн чэ балачча 5-6 сыл балыс оҕолору кытары бииргэ алтыһан, эйдэмнээхтик үлэлээн, оскуолабытын онус кылааһы бүтэрэн, Бу чыста бары олохторун билигин киэҥ аартыкка үктэнэн, үлэлэрин, олохторун сүрдээх булунан, үчүгэй үлэһит буола сылдьалларыттан сүрдээҕин диэн үөрэбин. Мин Бүтэйдээххэ химияны үөрэппитим. Бу химияны үөрэтэрим кэмигэр бу үөрэппит оҕолорбут да сүрдээх утумнаахтык дьарыктаммыттара. Соловьева Женя, Самсонов Миша, Барабанова Ланна, Игнатьева Нака, Соловьева Дора уонна да атыттар. Бу оҕолор бары олохторун медицинэни кытта сибээстээннэр, чыыста бары үлэһит, үтүө-мааны үлэһит буола сылдьаллара бу учууталга сүрдээх үөрүүлээх дии саныыбын. Бу бастакы кылааспын диэки 82-83 сылыгар выпустаан бараммын, бу оҕолор чыыста бары үчүгэй баҕайытык үөрэххэ киирэннэр үлэһит буола сылдьаллар диэтим дии, онтон иккис кылааспын ыллым. Ону бу иккис кылааспар Назарова Людалаах кылаастара, Чечахов Ньургун уонна Бурнашов Вася, так, Филиппов Гошалаах уонна да аттыттар үөрэммиттэрэ. Хомойуох иһин бу кылааспын ситэри бүтэттэрбэккэбин, аһа, бу бүтэйдээхтэн барбытым. Ол гынан баран сибээспитин быспаппыт, Бүтэйдээххэ тиийдим да оҕолорум куруук үөрэ-көтө көрсөллөр, икки кылаастаахпын диэн ааҕынабыт уонна бу оҕолорбун эҕэрдэлиэм этэ. Бары бу үтүө-мааны дьон үлэһит буола сылдьалларыттан үөрэн туран өссө дьоллоох, ситиһиилээх буоллуннар диэн. Үлэлиир кэммэр Мария Гаврильевна Иванова дьиэтигэр олохтоон түһэрбиттэригэр биһиги дьэ подруга коллегаларым Мария Ганна, Антонина Петровна уонна Григорьева эмиэ Маша диэн бэйэм курдук төрдүөн эйэ-дэмнээхтик, ынырык үчүгэйдик олорбуппут. Мария Ганнаны үтүө тылынан ахтыам этэ. Үрдээх диэн үтүө майгылаах, бу үтүө-мааны киһини кытта бииргэ олорон, бииргэ үлэлээбиппиттэн эмиэ үрдээн диэн үөрэбин уонна оттон дьоллооҕунан ааҕынабын. Бу юбилейынан туһанан этиэм этэ өссө үлэлиир кэммитигэр ынырык эйэлээх этибит чыста бары коллектив бииргэ таххан хот туоппуй да буолан үлэннэн ырыктык үөрэтэллэр этэ оҕону. Онно бараммын дьэ көрбүтүм, хот туоппуй буоллун, фермаҕа киирэн дояркалары холбуйуу да буоллун, хотон сыбааһына да буоллун, мутук хомуйааһына да буоллун, муус ылыыта да буоллун, ити үлэлэри барытын дьэ Ол Бүтэйдээх оскуолатыгар таххаммын мин сүрдээҕин диэн дьэ дириҥник билэн турабын. Уонна оҕолор алдьархай үчүгэйдик үлэлииллэрин көрөн, өһөҕөн, кинилэр үлэҕэ сыстыгастара, оччотооҕу оҕолор тугу барытын сатыылларын дьэ үөрэ көрөр этим. Ол ону наһаа үчүгэйдик саныыбын, онно сүрдээн диэн элбэххэ үөрэммиппит. Уонна оттон туох баар үлэҕэ үөрэтии, такайыы сүрдээх үчүгэйдик баран, оҕолор сүрдээх үчүгэй ситиһиилэрдээхтэр этэ. Улууска олимпиадаҕа миэстэлэһэн, үрдүк ситиһиини иһиттэн үөрдэллэр этэ. Оскуолабыт ситиһиитэ буолар этэ. Онон өссө төгүл бары олохтоохтору, коллективпын, үтүө саныыр дьоммун барыгытын бу бырааһынньыгынан эҕэрдэлээн туран, доруобуйаны, ситиһиини, дьолу баҕарыам этэ. Дьоллоох буолун! Үтүө күнүнэн! Өрүү ахтар, күндүтүк саныыр Бүтэйдээҕим орто оскуолатын учууталларын, үөрэнээччилэрин коллективын Бу тиийэн кэлбит кэрэ-бэлиэ, үөрүүлээх күҥҥүтүнэн ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибин. Мин Антонова Анна Конна диэммин, билигин Хара оскуолатыгар дойдубар үлэлии сылдьабын. 1976 сыллаахха Саха государственнай университетын бүтэрэн бараммын, мин Бүтэйдээх орто оскуолатыгар ананан нуучча тылын учууталынан үлэлии тиийбитим. Бу кэнники ханаан көрдөхпүнэ, итиннэ үлэлээбит түөрт сылым. Мин түөрт сыл устата үлэлээбитим. Хаамай эдэр сааһым кэрэ кэмнэрэ эбит диэн сыаналыыбын. Аан бастаан педагогическай үлэбин саҕалыырбар мин бастыҥтан бастыҥ учууталлары кытта үлэлээбит эбиппин. Ол иһин күн бүгүҥҥэ дылы, холобура оскуола үлэлээбитим төрдүнэн тахса сыл буолла. Итиннэ аан бастаан наһаа үчүгэй коллективка түбэһэн, олох кэрэ мааны дьону кытта тэҥҥэ үлэлээммин, учуутал үлэтэ маннык буолуохтаах диэн бастакыттан таба өйдөөммүн, ол иһин мин оскуолаттан барар хаһан да санаа да үөскээбэтэҕэ уонна күн бүгүҥҥэ дылы бу бэйэм идэбин сөпкө талбыт эбиппин диэн оннук саныыбын. Мин тиийэрбэр Михаил Егорович Капитонов директорынан Николай Николаевич Семенов завуһунан уонна Алексей Николаевич Игнатьев оскуола аһылааччылара этилэр. Онтон коллегаларым нуучча тылын учууталлара Екатерина Михайловна, Елизавета Владимировна курдук олус таһаарыылаахтык, айымньылаахтык үлэлиир учууталлар этилэр. Онтон ханыыбын холобура бу дьону кытта түбэһэммин, кинилэри кытта үлэлээммин, оскуоланы сөбүлээммин, Уксанан сүрдээҕин табыллыбыт эбиппин, дьоллоох эбиппин дии саныыбын. Аан бастаан бастакыттан үчүгэй сиргэ түбэһэн, үчүгэй коллективка түбэһэн, ол иһин мин киниэхэ, кинилэргэ махталым улахан. Мин наставнигым Тамара Александровна этэ. Кини миэхэ аҥардас ол докумуон өттүнэн эрэ көмөлөспөтөҕө. Кини миэхэ олох дьиэбэр тиийэ кэлэн, үлэлиир условиям билсэн, хортуоппуй бэрсэн, эт балык бэрсэн, онно хайда эрэ олох бэйэтин балтын курдук наһаа үчүгэйдик сыһыаннаспыта. Ол сайын бирэйдээҕи билим наһаа үчүгэйдик саныыбын, ахтабын. Хайда эрэ түгэн түбэстэҕинэ, урут эдэр эрдэхпинэ элбэхтик бараатыыр этим, оттон билим айан кыайтарбат. Ол гынан баран өрүү кинилэргэ махталлаахпын уонна өрүү наһаа үчүгэйдик аныы ахтаалдьабын, аныы туруом даҕаны. Бука барыгытыгар үчүгэйи баҕарабын. Күндү Үбүөдээх оскуолатын педколлективын, нэһилиэгин олохтоохторун, оскуола 130 сылын туолбутунан ититик истиҥ эҕэрдэлиибин. Мин Аргунова Антонина Петровна Комсомольскайдаах пединституту 1979 сыллаахха бүтэрэн, эдэр специалист быһыытынан Надежда Федоровна Слепцова оннугар математик учууталынан үлэлии кэлбитим. Ол бириэмэҕэ дириэктэринэн Капитонов Михаил Егорович, учебнай завуһунан Шергин Михаил Васильевич, воспитательнай завуһунан Шишигина Ульяна Спиридоновна, военругунан Игнатьев Алексей Николаевич, пионер вожатынан Скрыбыкина Евдокия Николаевна, профком председатель Петров Николай Николаевич уонна совхоз Сидоров Николай Гаврильевич үлэлии олороллоро. Мин Иванова Мария Гаврильевна олохтоохторо. Онно биэс сыл тухары элбэххэ үөрэммитим, өрүү сүбэлии-амалыы, тыл, тыл-өс өттүтүгэр өрүү көмөлөһө сылдьара. Биһини кытары сылын аайы араас дьукаахтар олорбуттара. Ол курдук Шамаева Александра Петровна, Брызгалова Чабыкина Маргарита Игнатьевна, Егорова Феврония Егоровна, Григорьева Сидорова Мария Петровна, Григорьева Мария Николаевна, Скрыбыкина Забровская Евдокия Николаевна олорбуттара. Мария Гаврильевна биһиэхэ өрүү сүбэһит-амаһыт буолара, дьиэ-уокка барыта тэбис-тэҥ үлэлэһэрэ. Так биһи киниэхэ бэлэмҥэ сылдьыбыт диэбит курдук. Уонна айылҕаны кытары алтыһарга уһуйбута. Ол курдук биһи өрөбүл аайы чойдоон хайатынан, кустугунан сынньана, оонньуу-көрүлүү баран кэлэрбит. Кэлээппин кытары төрдүс кылааска кылаас салайааччытынан анаабыттара, ону сүүрбэччэ оҕо баара, бары чоҕулуччу көрбүт кып-кыра этилэр. Онно мин Сидоров Егорканы, Филиппов Гошаны, Васильева Надяны уонна Афанасьева Таняны олох кыайан араарбакка эрэйдэммитим. Бархайдар түгүччү көрбүт оҕолор этилэр. Так, Онтон 5 сыл тухары үөрэтэн баран ахсыс кылааһынан түмүктээммин бэйэм дойдубар Хараҕа үлэлии кэлбитим. Кэлин Хараҕа үөрэнээччибин Галина Михайловна Шергинаны кытары бииргэ үлэлээбитим Хара школатыгар. Билин оҕолорум бары олохторун булбут, дьиэлээх-уоттаах, идэлээх үлэлээх, оҕолоох-уруулаах дьоннор, онон мин кинигэ баҕарабын өрүү үчүгэй баатык дьоллоохтук, соргулаахтык олордуннар диэн. Педколлектив олус эйэлээҕэ, үлэһиттээх, үрдүк ирдэбиллээх уонна чиҥ билиини биэрэр учууталлар элбэхтэрэ. Ол курдук мин холобур Мария Гаврильевна Иванованы, Мария Ильинична Стручкованы, Неустроева Маргарита, Маргарита Дмитриевнаны, Апрасимов Николай Саввиһы, Елизавета Владимировна Лонгинованы, Софья Дмитриевна Андросованы, Надежда Николаевна Иванова Нанованы уонна да атыттары ахтыахпын баҕарабын. Так, бүтүйдээх коллективыгар кэлэн бараммын Ур хаһан даҕаны күһүҥҥү туохха балыкка сылдьыбат этим. Ону ити биһи субуотаҕа 4-5 урок кэнниттэн Барыһап Аркадий Аркадьевич ДТ тракторыгар сыарҕатыгар олороммут балыктыы барар диэбит. Наһаа үчүгэй ону ити мин уонна балыктыыр бар туохха барда үөрэммитим дьэ сүүрдүүгүн уонна Киэһэрэммит уже балыкпыт таһаарыытыгар уже хараҥа буолан трактор фаратынан балыкпытын таһаараммыт үллэстэммит үөрэн-көтөн кэлэр этибит. Ол курдук өссө туохха куобахха куобах үүрүүтүгэр эмиэ быраһайдьыппыт. Бүтэйдээх дьоно-сэргэтэ үтүө мааны эйэҕэс сайаҕас дьоннор. Так, Ол курдук Игнатьев тар Филиада Дмитриевна уонна Александр Васильевич дьиэ кэргэттэрин кытары ыкса доҕордоспутум. Кинилэр кыыс миигиттэн алта-сэттэ сыл балыс кыыстарын Дашаны кытары дьүөгэлэһэммин ити ыалга олох сылдьар ыалдьыт, хонор хоноһо олох бэйэлэрин оҕолорун кытта сылдьар этим. Билигин даҕаны ыкса сибээстэһэбин. Биир дьиктитэ диэн хара оскуолатын бүтэрбит алта кыыс кимтэн Анна Конна Антоноваттан саҕалаан онтон мин тиийэбин, онтон булан Мария Петровна Сидорова, Григорьева Сидорова тиийэр, онтон Надежда Кимовна Никитина Сергеева, онтон Николаева Саргылана Михайловна, онтон Ощепкова Татьяна Ильинична тиийэн биһиги Бүтэйдээх оскуолатыгар үлэлэппитин саҕалаабыппыт. Уонна билигин бары эмиэ оскуола Саргылаана Михайловнаттан уратыла бары оскуола үлэлээбиппит, үлэлии сылдьаллар. Онон биһиэхэ холобур Бүтэйдээх оскуолата биһиэхэ холобур тирэх буолбута диэхпин баҕарабын. Түмүкпэр этиэм этэ үчүгэй коллективка түбэһэммин Мин учуутал быһыытынан ситэн-хотон, 39 сыл устата оскуолаҕа үлэлээммин, элбэх оҕолору оҕолорго ахсаан курдук ыарахан предмети уһуйаммын үлэлээн кэлбитим. Уонна билин сынньалаҥҥа олоробун. Ону оттон билин этиэм этэ, ол иһин Бүтэйдээх оскуолатын оскуолатыгар дьахайдым махталбын тиэрдэбин. Уонна билиҥҥи педколлективка таһаарыылаах үлэни, үрдүк ситиһиини баҕарабын. Үтүө күнүнэн! Төрөөбүт-үөскээбит толоонум бүтэйдээҕим, дьонум-сэргэтэ, үөрэнээччилэрэ, оскуолаҕа араас сылларга үөрэммит, үлэлээбит үлэһиттэр, оскуола үлэһиттэрэ, ыалдьыттара, оскуола коллектива. Бүтэйдээх оскуолатын 130 сылынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Мин Попова Дария Васильевна 1964 сыллаахха оскуолаҕа үөрэнэ киирбитим. Учууталбыт Скрябина Вера Константиновна сүүрбэһэттэ оҕону урукку нардом дьиэтигэр үөрэппитэ. Бэһис кылааска түөрдүн буолан хааламмыт алтыс кылаастан аабы буолбуппут, онтон тохсус онус кылааска Г кылаас диэн буолбуппут. Оччолорго оскуола үрдүнэн 305 оҕо үөрэнэрэ. Директорынан Скрябин Петр Егорович уонна Капитонов Михаил Егорович үлэлээбиттэрэ. Орто кылаастарга күүстээх, дириҥ билиилээх учууталлар үөрэппиттэрэ. Математикаҕа Надежда Федоровна, кэлин Мария Егоровна, нуучча тылыгар Екатерина Михайловна Андросова, саха тылыгар Александра Алексеевна, биологияҕа Соловьев Григорий Павлович, географияҕа Маргарита Дмитриевна Нестроева, историяҕа Георгий Георгиевич, физикаҕа Брызгалов Зиновий Иванович, Калошкин Михаил, Чеченин олус сөбүлүүр этим, онно Нестроев Валериан Гаврильевич да уонна араас учууталлар уларыйа сылдьан үөрэтэллэрэ. Физкультураҕа Аграфена Романовна Тимофеева, улахан кылааска Игнатьев Александр Васильевич, 1974 сыллаахха армияттан кэлэн баран гражданскай оборона предметигэр Игнатьев Алексей Николаевич үөрэппиттэрэ. Физмат кылааска сүрүн предметтэргэ Шергин Михаил Васильевич, Никифоров Аркадий Александрович уонна Плотникова Людмила Николаевна үөрэппиттэрэ. Кылаас салайааччыларынан араас сылларга Капитонова Тамара Александровна, Георгий Георгиевич, Скрябин Семен Семенович, Никифоров Аркадий Александрович этилэр. Орто звеноҕа дириҥ билиини биэрбиттэрэ төһүүн күүс буолан кынаттанан көрдөхпүт дии. Оскуола Эттонус сылларга Владимир Ильич төрөөбүтэ 100 сылынан, Өктөөп революциятын 5 сылларынан улахан патриотическай үлэлэри ыыталлара. Зоя Космодемьянская аатынан пионерскай дружина пионер-вожатая Мария Ильинична Стручкова Тарабукина, Альберт Гаврильевич этилэр биһиги этэрээппит Павел Корчагин аатын сүгэрэ. Иллэҥ кэммитигэр секцияларга сылдьан, күрэхтэһэн, оскуолаҕа, оройуоҥҥа күүстээхтэр аттарыгар сылдьыбыппыт, салаасканан оонньоон, Тимур буолан кырдьаҕастарга көмөлөһөн, көхтөөх үөрэх дьыллара ааспыттара. Өттө сыллаахха оскуоланы биэһэн буолан бүтэрбиппит уонна эһиил оскуоланы бүтэрбит биэһин сыла буолар. 91, 93 сылларга мин Бүтэйдээххэ тренерин үлэлии тахсыбытым. Уонна улахан кылаас оҕолорун физкультураҕа үөрэппитим. Тоҕус сылларга оҕо ахсаана аччаан, күүстээх спортсменнар бары көрүҥҥэ барылара кытталлара. Национальнай концепция киирэн физруктар элбээбиппит. Үрүҥ Уолан кружогун Сергеев Егор Егорович, тустууга Захаров Андриан Аркадьевич, чэпчэки атлетикаҕа Игнатий Маргарита Игнатьевна элбэх буолан үлэлээбиппит. Физкультура уруогар ушууну уонна сүгүн дьарыктарын киллэртээбитим. Спортсмен элбэх көрүҥүнэн дьарыктаналлара: Майаҕа, Төҥүлүгэ, Хаптаҕайга, Бэдьимэҕэ, Алтаҥҥа, Дириҥҥэ хамаанда туруоран элбэх күрэхтэһиилэргэ кыттар этибит. Билигин тоҕус сылларга оскуола чиэһин көмүскээбит спортсменнарым уонна сөбүлүүр билиҥҥэ дылы көрсүһэр үөрэнээччилэрбин ааттарын ааттыахпын баҕарабын. Прокопий Миша, Кузьмин Вася, Назаров Коля, Сидоров Семен Агафонович, Сидоров Иван Викторович, Филиппов Вася, Степанов Аял, Матвеев Павлик, Стручков Аполлон, Матчитов Коля, Дьячковскай Ганя, бырааттыы Чычааҕаптар, бырааттыы Поповтар, Брызгалов Андрей, Барабанов Баанньа, Назаров Петя, Сергеев Толя уонна да атыттар. Кыргыттарга Матвеева Света ситиһиилээхтик сүүрэр этэ. Кини 1992 сыллаахха республиканскай кросска миэстэлэһэн турар. Активистар элбэх этилэр. Прокопьева Марина, Кузьмина Настя, Сергеева Саргы, Борисова Галя Варя, Стручкова Катя, Слепцова Валера, Сидорова Ефимова Люся, Олесов Стас, Ханьарга республика республика күрэхтэһиитигэр кыттыыны ылбыттара. Тоҕойну сыллаахха директор Попов Аполлон Михайлович өйөөһүнүнэн биһиги оскуола оҕолорун ханьааччыттара саһыл сыһыы оборонотун 70 сылыгар Бүтэйдээх, Сатаҕай, Алтан маршрутунан хайыһарынан сүүрэн тиийэн баран Абаҕаҕа юбилейга анаммыт анаммыт саһыл сыһыы Абаҕа сүүрүү эстафетата кыттан иккис миэстэ буолбуппут. Ол пробегка кыттыбыт үөрэнээччилэрим быйыл саһыл сыһыы 100 сылыгар баран представлениены көрөн кэлбиппит. Оннук үгэс салҕана туруох. 1994 сыллаахха самый спортивный састааптаах көрдөөх кылаас бүтэрбит эбит. Холобур, Гоголь Алина, Женя, Апросимова Ира, Федоров Петя, Борисова Рома, Баишев Саша, Уварова Дуня, Крылова Люда, Дорогова Аня. Уонна бэрт сайыҥҥы кэмҥэ Куоллараҕа сынньалаҥ лааҕырыгар үлэлээбитим уонна сайын Кутурук алааһыгар сопхуос хортуоскатын сыыһын үргэтэн эмиэ орто звенону эмиэ илдьэ сылдьыбытым. Онтон 2003-14 сылларга уоппускам бириэмэтигэр дойдубар Бүтэйдээххэ тахсаммын сайынын аайы экология уонна чэбдигирии цигун лааҕырын үлэлэппитим. 2046 сылларга Бүтэйдээх оскуолата оҕолор сайыҥҥы сынньалаҥнарын үчүгэйдик тэрийэн цигун лааҕыр улуустааҕы лааҕырдар үлэлэрин көрүүгэ улууска 4 сыл бастакы уонна республикаҕа 2 сыл иккис-үһүс миэстэ буолан инвентарынан наҕараадаламмыттара. Директор оччото ол кэмҥэ Родионов Константин Константинович этэ. Түмүкпэр өссө төгүл Бүтэйдээх оскуолатын 130 сылынан эҕэрдэлиибин, ситиһиилээх үлэни, өрө көтөҕүллүүнү, ыраас санааны баҕарабын. Доруобуйа бэйэҕит илиигитигэр Кытай гимнастикатынан дьарыктанан доруобай буолун, этэҥҥэ сылдьын.